Пазось истя вечкизе модамасторонть, натой максызе тензэ вейкине цёранзо. Сонензэ кемиця эрьва ломанесь зярдояк а кулы. Сон карми эрямо пингеде пингес. Пазось кучизе цёранзо аволь ломантнень сялдомо, сон кучизе сынст идеме. Течи Иисус Христосонь мельга молицятнеде лововить миллиардто ламо. Ниле ёнголят пачтить, кода стамбарнэ чачсь христианонь кемемась. Сестэ, зярдо лия ёнголятне, кой-кона тевтнеде ды натой секетнедеяк пачтить аволь вейкетьстэ. Те фильмась весе теезь Лукань Евангелиянть коряс. Сёрмадан теть педе-пев вечкевикс ялгам Феофил, кода мольсть тевтне, конат лиссть тесэ минек ёно, тон содак алкуксонь видечинть весементь коряс. Сеть читнестэ, зярдо Римень императорокс ульнесь Август кесаресь, ды зярдо ине Ирод ульсь Иудеянь инязорокс, Кучизе Пазось Гавриилэнь Назаретэнь од тейтернень, те ульнесь Мария. Шумбрат, Мария! Тонь кецни Пазонь пельде парось. Пекия тон курок, ды чачтат цёра. Лемцак Иисус. Кода истя? Мон од тейтерян. Валги лангозот Пазонь оймесь ды пачкоди теть Верепазонь виесь. Сексак чачтозь эйдесь карми лемдевеме Пазонь цёракс. Ды тусь Мария ошов Елизаветанень, кона сыречинзэ лангс, апак вано, истя жо кармась кандомо пеке. Лизавета! Маря! Паронь кандый! Эдитькак паронь кандый, ансяк гайгстась тонь вайгелеть. Маризе сонзэ пексэм тякась, кенярдозь налксезевсь монь потсо. Монь седеем моры Паздо, Оймем кеци Пазонтень, монь идицянтень. Течинь чистэ весе раськтне ёвтыть тень чансть. Содыть Назаретэнь ломантне, Август кесарень пельде сась покш кармавтома ютавтомс эрицянь сёрмалема. Галилеянь ды Иудеянть мастортнэсэ эрьва ломанесь эряви сёрмадомс се таркасонть, косо чачсть покштянзо. Ды сась Мария Нудеень Вафлеемев Иосиф марто вейсэ, кинень ладязель одирьвакс прянь сёрмадовтомо. Удомс ульсь а косо, савсь тенст муемс тарка кардсо. Авасоло паксясо вансть реветь. Ульнесь ве, зярдо ваныйтнень икелев стясь Пазонь кучозесь. Цитнися валдосо валовсть ваныцятне ды талакадсть. Тевенть Давидэнь ошсо чачсь тынк идицясь Христос Пазось. Капшазевсть ваныцятне чачтозень нееме, муизе лишме очксто ды ульсть васенцекс ки лиятненень пачтизе те паро ён кулянть. Сисем чиде мейле, зярдо керязель пенесь, путозель лем Иисус. Мария ды Иосиф саизь Иерусалимев Пазонтень невтемензэ. Эрясь тосо атя, лемень коряс Симеон. Сонзэ содавтнизе Пазонь оймесь, кона алтакшнось тензэ, тона кулат се шкас, зярс а несак Христосонь. Пазом, вана течи тон нолдат эсеть уренть, эсеть валот коряс. Сельтне неизь тонь идеманть, те идесь Пазонь кочкавт. Пазчангодт кавненк! Озксто мейле сынь тусть Иерусалимстэ ды велявтсть Назаретэв. Зярдо Иисуснэнь топодсть кемгавтово, сынь саизь Иерусалимев инечинь ютавтомо. Кудов самсто тетясь-авась арсесть, сон моли лиятнень ютксо. Иисус арасель. Сынь пурдасть мекев, вешнесть кавто чить, колмоце чистэ муизь. Сон аштесь озадо Пазонь кудосо ды перьканзо тапардавсть озатят тонавтыцят. Кинь те содыця цёракась? Сон Назаретстэ, минь арсинек кудов тусь. Илинк чумондо пек. Весень тюньгольдевтсть превтне. Цёрам, мекс истя теить минек марто? Тетят ды мон вешнемстэть мелявксос-ризксэс прынек. Мезекс тыненк эрявсь вешнемс? Чи содатадо, монень ветямо тетянь тевезэ. Велявтсь Иисус кудов ды кассь кунсолыцякс, превеекс, ды тень вельде вечкевсь Пазнэнь ды ломатненень. Инязор эземсэ кеветийце ие аштесь Тиберий. Иудеянь се шкасто ветясь Понтий Пилат. Иродось ульнесь Галилеянь прявт. Анна ды Каиафа озатят. Пазонь валось токатетсь Иоаннонь седейс, сон тусь Иорданонь масторга ды тердсь пежетнеде потамо, пежеттеде янксеме. Яводо пежеттенк, лемдеде прянк, Пазось сайсынзе пежетенк. Кода сёрмадозь Исаия пророконть книгасо. Чаво паксясо гайги вайгель, анокстадо Пазонтень ки. Тееде сонензэ виде ян, весе лушмотне валямат, пантнэ губорькстнэ улест матразь. Кичкере пурдавкстнэ кадык улить видемтезь. Сестэ эрьвась несы Пазонь лезэнть. Мезе теемс? Кода улемс ней, ёвтак. Туень пизэнть. Мезе теемс тенек? Кода улемс ней, ёвтак. Кавто панарсто вейкенть максома сенень, Кинь арась овсе. Кинь ули ярсамказо, явома. Ванта. Минь каявксонть пурныть. Кода улемс? Илядо вешть путозде ламо. Минденек мезе? Кода улема? Илядо сае ярмакт нельгезь, илядо манче кенгеля. Сацтынк, мезе пандыть. Ёвтак, те тон, Христос? Мон лемдян эйсэнк ведьсэ. Мельгам сы се, кона пек седе виев мондень. Мон карсемапелензэ юкснемеяк а маштован. Сон карми лемдеменк Пазонь оймсэ ды толсо. Сорновтсы сон понжавтома коймензэ, ванськавтсы сюронть ды пурнасы эсь утомозонзо. Пазонь оймесь сась рунго ды гулькакс валгсь Иисусонь лангс. Ды ульсь вайгель, кона менельстэ мерсь: Тон монень вечкень цёра, тонь эйсэ паро мелем. 30 иесэ ушодызе Иисус эсь тевензэ. Пазонь оймесэ пештязь сась сон Иордансто ды оймесь ветизе чаво паксяс. Тосо ниленьгемень чить амазыесь варчнесь коронзо, Иисус вачомсь. Калгуесь мерсь тензэ. Бути тон Пазонь цёра, кевенть велявтык кшикс. Сёрмадозель. А кшись ансяк ломанень эрямось, Пазонь валсояк. Сестэ идемевсесь ветизе пандо пряс ды невтизе весе мастортнэнь. Мон весе мастортнэнь макссынь тонь кедь алов. Сынь весе монь, ды мон макснян эйсэст кинень мелем. Весе сюпавчист ули тонь, бути тон, Иисус, сюконят монень. Сёрмадозь ансяк эсеть пазнэ сюконяк, ансяк сонзэ пазокс ловт. Сестэ идемевсесь саизе Иерусалимев ды стявтызе Пазонь кудо пряс. Улиндерят Пазонь цёра, локштядя алов, а стяко сёрмадозь. Ангелэнстэнь кармавты Пазось тонь ванстомо, кедест лангсо кандтадызь сынь, ды натой пильгетькак иляст пупордяво кевтнес. Сёрмадозь тенек, иля варштне тон Пазонь коронзо. Иисус сась Назаретс, те ошкесэнть сон кассь. Шумбрат. Шумбрат. Субутасто Иисус таго синагогасоль. Ды тердизь сонзэ Исаиянь сёрмадовксонть ловномо. Раббимниң روھى مېنىڭ ئۈستۈمدە. ئۇ مېنى تاللىدى يوقسۇللارغا خۇش خەۋەرنى يەتكۈزۈشكە. مېنى تۇتقۇنلارنى ئازادلىققا چىقىرىش، كورلارنىڭ كۆزىنى ئېچىش، ئېزىلگەنلەرگە ئەركىنلىك بېرىش ۋە مەرھەمىتىگە ئېرىشكەنلىكىنى ئېلان قىلىش ئۈچۈن ئەۋەتتى. Парсте корты. Течи зярс мон ловнынь тынк икеле, сёрмадозесь топавтовсь. Сёрмадозесь мейсь? Те тееви ансяк Пазонь кучозь ломаненть. Косто содат? ئەلۋەتتە سىلەرنىڭ يادىڭلارغا تېۋىپ ئۆزى ئاڭداۋالا. Degan tamsilni aytinglar, Kapernaumda bo'pti degan mish-mishni o'z tuprog'ingda amalga oshir demoqchimisizlar? Man sizlarga aytsam, hech bir payg'ambar o'z yurtida tug'ilmaydi. Истямо валсо Иисус ёвтызе эсь прянзо Пазонь кучовт ломанекс, идицякс. Ансяк неть еврейтне эзизь лово Сонзэ идицякс. Ды вана арсесть ёртомс Сонзэ покш пандо прясто. Иисус ютась пачкаст ды тусь. Пачкодсь сон Капернаумов, Галилеянь ошов. Римень оккупантнэ стака канстокс лепштясть ломантнень, секс сынь весе мельсэ учость идиця, кона сы Пазонть пельде олякстомост. Эрямо теть. Цидярды? Венчесь цидярды, Симон? Содазь. Сон арси кадомонок? Мерть, мезеяк, мерть, Мерть, мезеяк. мезеяк. Иисус, кортак! Весть Пазонь кудос озномо совасть кавто ломанть. Вейкесь фарисей, лиясь каявксонь пурныця. Фарисеесь стясь ве пеле ды пшкадсь Пазнэнь: Сюконян теть сень кис, мекс а манчан, а жадован, а якан ломань авас, кода лиятне. Сюкпря, мекс аволь вана те каявксонь пурныцянть кондяман. Недляс кавксть постян. Сюпавчинь кемеце пельксэм максан тонеть. Каявксонь пурныцясь прянзояк эзь кепеде, сон чавсь мештензэ ды кортась: Мон пек чума тонть икеле, Паз, энялдан теть, явт тень паро мель. Ды мерян мон тенк, каявксонь пурнызь седе видель Паз икеле аволь фарисеесь. Кие сонсь шны эсь прянзо, сялдозь ули. Кие сялды эсь прянзо, се ули шназь. Уйтяно седе васов, домка таркас. Тон ды ялгат каик кундямо кескавонть ведьс. О, тонавтыця, минь вень перть майсинек. Калт эзть понго. Бути энялдат, снартан, каяса. Яку, Иво. Иво, Яку, панинка те венче. Лездадо, курок. Миненекак удат, кеденек а чавот. Те саты. Саты тенек. Кадомак монь азор. Мон пек пежетеван. Иля пеле. Ней тон кармат кундсеме ойметь. Садо монень, кунсолынк валом, ды вельми тынк оймесь, вешниде Пазонть, зярс сон муеви, тердеде Сонзэ, зярдо маласо апаронь теицясь, кадык кадсы эсь кинзэ, коень колызь берянь тевензэ. Кадык пшкади Пазнэнь, сон седе мариця, саи пежеттнень ды ливти весень ён ёжос. Иисус! Иисус! Энялдан тенть, идик тейтерем. Сон эйкулы. Тензэ ансяк 18 иеть. Вай, лездак, лездак. Яир, мелявтан. Иисус! Тейтереть кулось. Иля налксав тонавтыцянть. Иля пеле. Тон ансяк кемть ды сон а кулы. Эзь куло. Сон эзь куло, ансяк матедевсь. Стяк. Эйдинем. Андынк сонзэ. Мезе тесэ лиссь, илядо ёвтне киненьгак. А кувать теде мейле Иисуснэнь понгсь Матвей Левий, сон ульнесь орта чиресэ каявксонь пурныця. Мольть мельгам. Иисус куйсь пандо пряс Пазнэнь озномо, ды ульнесь тосо вень перть. Валскень стязь, аштесть сонзэ перькава 20 апостолт. Симон, конань лемдизе Петракс. Сень ялаксось Андрей. Яков. Иоанн. Филипп. Варфоломей. Матфей. Фома. Яков Алфеень цёразо. Симон, тензэ мерсть Силот. Иуда, Яковонь ялакс. Ды Иуда Искариот, кона мисы. Кенярдост кажовтне, сынст туртов Пазонь масторось. Кенярдодо вачотне тынк пекенк пешкедить. Кецнеде лажийтне, пейдезевтядо. Кецнеде, зярдо а вечктядызь тынк ды сюдотадызь тынк. Те весемесь се ули ломанень цёрань кис. Зярдо те тееви кенярдтадо. Ине казне учи тынк менелень масторсо. Истя тейнесть пророктне марто сынст тетясткак. Кемготово, кемзисемде, кемгавксово, кевейксэве, 20. Те мезе мольсь? Кода чарькодемс мезе моли? Берянь ули тенк сюпавтне. Тынк кедьс а эриде свал. Сон а бажи сюпавчис, сон превтеме. Берянь ули тыненк пейдицят. Курок аварьгадтадо. Берянь ули, зярдо ушодыть шнамо. Истя тейнесть манчиця пророктне марто сынст тетятнеяк. Марицятне мон мерян, вечкик ятот. Вечкик тонть а вечкицянть. Чанстик сюдыцянть. Ознок покордыцянть кисэ. Пачкодязь ведь чама умарьга. Венстик омбоцентькак. Бути нельги тонь панарот, максык суманетькак. Вешицянень эряви максомс. Кедьсэть саезенть, иля веше одов. Ломанень туртов тейть, мезень теевлик ансяк эстеть. Вечкиндерят ансяк тонть вечкицятнень. Мезть тон учнят паро ёжо? Пежетевтнеяк вечкить тень. Бути паро теят ансяк и тонеть и. Мезть учат Пазонть чансть? Пежетевтнеяк истя тейнить. Кода сон токшесь? Кода корты мартон? Нулгодян. Тынь, вечкинька ятонк, макснеде ярмак, ды ули тенк ине казне. Ультядо Верепазонть цёракс. Ультядо истят седе марицят, кодамо седе мариця менель тетя. Сон вечксынзе паронь сутыцятненьгак. Идемизь Иисус! Иля сялдо, а сялдтадызь. А сюдат. Тонька а сюдотадызь. А кеждят. Тонть лангскак а кежиявтыть. Ветяк эйсэнек, Иисус! Макс, тонетькак а кармить максомо. Весемесь велявты тонеть эсь анокставкссо. Каня сокоронтень ветяви сокорось. Каня прыть сынь кавонест лангс. Мекс тонь ялаксот ченьксэ сардонтькак несак, эче ченьксэ чочкось а редяви. Ветяк, превс путыця! Ульть мартонок, Паз! Уцяскав авась, кона чачтынзе цёра тонь. Седе уцяскав сеть, кить марить Пазонь валонть ды топавтыть. Монень паро содамс. Тон мезе арсят сон? Пазонь кучо? Те фарисеесь мерсь Иисуснэнь самс тензэ ярсамо. Иисус мольсь ды озась кудазоронть марто. Эрьга, пакшат, азедо тестэ. Мариде? Ва! Ансяк чарамс тенест, ансяк карамс. Сон мезть тейни тесэ? А содан. Секскак улевель прорококс сон содаволь, кие те авась, токши эйсэнзэ. Содаволь, зярошка пежетть сон тейсь. Мон содаса, кие сон, Симон. Ней кунсоломака. Кавто ломанть ве шабрань кедьсэ долкс ярмак. Вейке сайсь ветесядт динар, омбоцесь ведьгемень. Ярмактнесь пандовт. Максызь кадынзе. Конась вечкинзе седе пек? Сень, конанень седе ламо пежетть нолдазельть. Те виде. Варштак сонзэ лангс. Мон сынь тонь кудос, ды тон пильгем шлямс ведь эзить макст. Сон сынь шлинзе сельведьсэ ды нардынзе прячерьсэ. Совамсто тон эзимик палы. Сон те шкас эзь лотка пильгем палсемде. Тон эзить максо монень прям вадемс ой. Сон пильгем весе ваднинзе ойсэ. Мерянгак, пежензэ простяв, секс невтемесь паронзо. Ки а покш пежетьстэ мени, се вечкемазояк а покш. Тонь пежетне саезь. Тук сэтьме седейсэ идезят. Мон, мон. Пазонь мастордо ёвтнезь якась Иисус моданть ланга. Сонзэ марто ульнесть кочказь кемгавтово цёрат тонавтницят, ванськавтозь ойме ават. Мария, лиякс меремс Магдалина, Анна, конань мирдезэ Хуза важодсь Иродонь кедьсэ, ды Сусанна. Ирод инязорось пекстызе лемди Иоаннонь, мекс тона сялдызе Иродонь ялаксонь нинть лангс урьвакстоманть кисэ. Мезе? Зярдо сынек ошонь орта лангс, каршонок мольсть улонь кандыйть, кулозесь ульнесь дова авань цёра. Иисус неизе аванть мелявксонзо, токавсь седейс, пачкодсь малас ды пшкадсь од цёра, мерян теть стяк! Кулозь цёрась вельмесь, Иисус максызе сонзэ аванстэнь. Кевкстик сонзэ, тон се, кинь учотано весе седейсэ? Эль сы тенек кияк лия. Иисус! Иисус! Иоанн кучимизь кевкстемс. Тон се, кинь учтано покш мельсэ. Эль сынь тенек кияк лия? Азё ды ёвтак тензэ мезе неить. Сокортнэ неить, орматне пичкить. Уцяскавт весе сетне, кить кемить монень. Кепедемак, саемак лавтов лангс. Сак озак лавтовом лангс. Несак? Ней неса Иисусонь. Лиссь паксяс видиця ломань. Зярдо ёртнесь видьметнень, веенст прасть янонть малас. Сынст кочкизь нармунть. Омбоцтнэ прасть кев лангс. Ведьгевтеме коськ, колмоцтнэ прасть кирмаравс ды зярдо лиссть видьметне, зыянов тикшетне сынст повизь. Ансяк лиясь прась паро модас, тусь касомо. Ды максь таго од видьметь. Сядошка зёрна ды ламо нама максь лия видьмесь. Ёвтак, мекс тон ломантнень марто кортат содамо ёвкссо? Пазонь масторонь салавань ёнкстнэ панжозь ансяк тынь ойметненень. Лиятненень сынь сыть содамо ёвкс вельде, сынь ваныть ды а неить. Кунсолыть ды а чарькодить. Вана те ёвкскенть смустезэ. Видьметне, те пазонь валт. Ки чирес прасть сеть, конатне марязельть. Ансяк идемевсесь салы пазонь валтнэ ломантнень седейстэ, а максы кемема ды эсь прянь идема. Ки лангс празь видьметне тесэть ломантне, кинень марить вечкевить неть валтнэ. Ансяк сынь сантомот. Кемема шожда, домка. Стака шкасто а цидярдыть. Потыть мекев. Кирмалав юткс прасть сеть, кить марить пазонь валт. Ансяк эрьва чистэ эрямонь мелявксо тапить, повить эйсэст. Сынь мезеяк а раштыть. Паро модас празь видьметне, кить марить пазонь валонть ды ванстызь сонзэ чевте седейсэст оймесэст. Неть видьметне раштыть од видьметь. Кирвазти штатолонь кияк а вельтнесы. Ковгак сонзэ а кекшни. Сонзэ путы сэрей таркас. Совицятне неест, кудосонть ули тол. Арась истямо салавань тев, кона лиси лангс. Арась чопось тев, кона аволь карма содамо. Редядо, кунсолодо. Кинь ули сенень максови тагояк. Кинь арась, сонзэ кедьстэ саеви сеяк, мезе арсеманзо коряс ульнесь. Иисус, ават ды ялаксот учить ушосо, нееметь бажить. Монь авам ды ялаксом Пазонь валонь маритне, топавтыйтне. Весть апостолтнэнь марто уйсь Иисус эрькева. Сон мерсь тенст: Адядо уйтяно эрькенть тона пелев. Зярдо сыргасть, Иисус сутямсь ды матедевсь. Иисус! Иисус! Ёминек! Нейке ваятано, идемизь, Иисус! Эль ваятано, идемизь! Минь вот! Кемемам косо? Пачкодсть сынь Гадаринэнь масторов, кона аштесь Галилеянь каршо. Иисус, Верепазонь цёра. Мезе теть эряви? Энялдан, кадомак монь. Кода леметь? Легион. Энялдан теть, Иисус, илямизь кучо отьмав. Оно тувот, кучомизь сынст потс. Эй, мекев! Ков? Ков? Идемевсне ломаненть кадызь, Мекев! сынь совасть тувос. Азёдо тестэ! Ведунпуло! Оргодть! Ванськадодо тестэ! Весе! Весе шляводо! Ков тон сыргат, тов молян монгак. Мерть тень молемс. Мольть кудов. Ды ёвтнек, мезе тейсь Пазось. Иисус тонавтницянзо марто сыргась тестэ Вифсаидэв. Ламот марясть те тевденть ды тусть мельганзо. Чокшне малав Симон Петра мерсь. Иисус, ломантнень нолдамот, мерть тенст молемс маласо велетнев, ярсамо, удомо, тесэ чаво пакся, мезеяк арась. Тынь явсынк эсь ярсамопеленть. Минек ансяк вете кши ды кавто калт. Пазчангот Пазонтень, менелькс томбальксэнь Азоронтень, кона макссь тенек кши. Те он, А кемевияк. Мезекс ловить? Веенст арсить тон лемдить Иван. Лият ловить, келя Илия, колмонстнэ кортыть, тон кезэрень пророк. Ней вельмить ды вана сыть тей. Кода тон? Мезе арсят? Тон Пазонть цёразо. Илядо ёвтне теде. Пазонь цёранть учить майсема, сонзэ чумондсызь. Эли куловтсызь. Те колмо чинь ютазь сон вельми одс. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Кие эйстэнк сырги монь мельга? Мон сырган, тонавтыцям. Ансяк васня молян малавиксэм лангс варштамо. Бути ушодыть сокамо ды салванкшнат удалов, Пазонь масторсо лезэть арась. Эрьвась, кие сырги мельгам, кадык стувтсы эсь прянзо. Эсь канстонть канды свал молезэ мельга. Кие бажи ванстомс оймензэ, ёмавтсы. Кие макссы оймензэ монь кисэ, се ванстасы. Кодамо лезэсь изнямс модамасторонть ды ёмавтомс ойметь? Бути кие визди монтень ды монь валтнэде, сень кувалма карми виздеме Пазонь Цёраськак эсь тетянзо икеле, ангелтнэнь паро славаст пингстэяк. Мерян тенек, тынк ютксо аштить сетне, кить а кулыть Пазонь масторонь неемс. Иисус саизе Иоаннонь ды Иаковонь ды Петрань ды кузсь пандо пряс озномо. Зярдо ознось, чамазо полавтовсь, сонзэ оршамотне тейсть вандолдыця ашот. Тесэ лиссть Моисей ды Илия, сынь ёвтасть тензэ куломадонзо. Тон тейсак Пазонь меленть. Тон кулат Ерусалимсэ. Пандсто туемстэ Петра мерсь Иисуснэнь. Тонавтыцянок, мерть, минь тейтяно колмо шалагат. Тонеть, Моисейнень ды Илиянтень. Те шкасто новольсь пель, тонавтницятне тандадсть, зярдо пеленть пачка гайгстась вайгель: Те монь цёрам, конаньсэ паро мелем, кунсолодо сонзэ. Иисус, Иисус, варштак монь цёрыненть лангс. Инескеть, инескеть, лездак. Сон вейкинем, энялдынь апостолтнэнь икеле. Эзь видеве тенст. Кемиця ды колезь ломань. Зярс цидярдомонтень коронь кирдеме. Ветик цёранть. Чамаськак пичкась, кодамо паро! Ёвтак озкст, кода Иоанн тонавтсь. Ознодо, тон менель лангонь тетянок, гайгезэ леметь, сазо масторот, касозо мелеть тесэ, кода менельсэ. Эрямонь кшинек макст эрьва чи, стувтыть пежетенек, кода миньгак лия пежетьксэнь кис кеж а кирдтяно. Ды ванстымизь манявомадо, идимизь апародо. Энялдодо, максыть, вешеде, мутадо. Вачкодеде ды панжить кенкштне. Эрьва энялдыцянтень максыть. Ки вешни, муй. Кенкштне панжовить сенень, кие вачкоди. Каня кодамояк тетя максы цёранстэнь гуй, зярдо цёразо веши кал. Эль мода унжа, зярдо сон веши ал. Кежейгады жо а тееви эйденк туртов парось. Менельсэ тетянок жо максы вешицянтень Пазонь ойме. Секс мерянгак, илядо ризнэ мезе ярсамс ды мезе оршамс. Оймесь ярсамкадонть седе питней. Рунго жо оршамкадонть. Вант варакатнень лангс. Сынь а видеть, а нуить, арасть утомост, Пазось анды сынст. Зярдо тынь неть нармунтнень коряс седе вадрятадо. Кинень эйстэнк мик пек бажазь, куш чют касты рунгозо. Бути вишкинесь а тееви, мезекс правтадо покш мельга? Саинька тетятнень, варштадо. А кодыть, а сявтыть. Соломон инязороськак истя мазыйстэ эзь оршне, кода сынь. Бути Пазось истя орши паксясо тикшетнень ды чувтнэнь, сестэ кода оршатадызь тынк, пельскемиця ломанть? Кемекстыть оймтнень. Улевельде кемема мако видьмешка, меревлиде чувтонтень, лутык прят модастонть ды озавты киневедьс, сон кунсоловлидезь тынк. Ламо пежетть учить тынк эйсэ. Берянь сенень кинь марто сыть. Седе паро ули понгавтомс сонзэ кирьгас кев ды ёртомс иневедьс. Кадык а вети пежетьс покш лома ды эйдеть. Кодамо Пазонь масторось, истямо сон. Сась ломанесь видьме ды озавтызь сонзэ паксяс. Видьмесь кайсь ды теевсь чувтокс, ды нармунтне тейсть прязонзо пизэть. Мон а чарькодян, мейс сон корты. Экс тон ярснят-симнят каявксонь пурныця нулгодькст марто. Шумбранень орманть панесь а мезекс, сон эряви ормавнень. Мон бажан идеме чопода ойметнень, а ванькстнэнь. Ёвтнек тенек Пазонь мастордо, мезде те истямось? Иля пеле, вишкине стада. Тетянк паро мельсэ максы тенк мастор. Микшнинк эсь ули-паронть, явшинк кажовнень. Стадо а каладыця кескав, конасо ванстасынк менелень певтеме, а ютыця сюпавчинть. Тосо а улить салыцят, тосо а керчесызь кить. Косо сюпавчинк, тосо улить седеенк. Ава, менстязеть ормат эйстэ. Ванодо, сон печкась! Ванодо, печкась! Тамашань тевть! Сюк-сюк-сюк, сюконян, Верепаз! Кемгавксо иеть вансь тонь Пазось. Важодемс максозь мик кото чить. Сеть читнестэ садо орманк панеме, аволь субутасто. Кенгелиця! Каня тынк эйстэ эрьвась ракшанзо субутав а менстни да вети сонзэ симедема таркав. Вана сонзэ Авраамонь тейтеренть, кона кемгавксо иес чумсезь ульсь. Мейсь а менстемс сонзэ субутасто? Тонавтыцям, мезе монень теемс а куломанть туртов? Паронь макссь Пазось. Тон содасыть паро койтнень. Иля маштне ломать, а салама манчема, иля усксе ломань тейтерь-аватнень марто, вант тетят-ават мелест. Од шкасто саезь весе неть койтнень мон свал топавтнинь. Тонеть не а сатны ансяк вейкесь. Таштазь ули парот явшик кажовнень, ды менельс улить сюпавчить. Ды сыргак монь мельга. Минь микшницят, сюпавт. Стака сюпавонтень совамс Пазонь масторс. Ишементень пек седе шождыне ютамс салмукс варява. Сюпавонтень Пазонь масторс совамодонть. Ки сестэ идеви? Мезенть а тейсы ломанесь, се тееви Пазонтень. Алкукс, косо сон Пазонь масторось? Пазонь масторось ашти сельме икелев. А мерят? Ван, оно сон, эль вана сон. Пазонь масторось свал тынк потсо. Сы шка карми улеме меленк неемс ломанень цёранть куш вейке чинзэ, ды а несынк сонзэ. Кода ёндолось, кона менелень ве песэ кивчкадезь читне омбо песэяк истямо кси ломанень цёрась. Ансяк васня ламо тензэ майсема ломантне сонзэ паньсызь. Модась, менелесь седе курок ёмить, Пазонь койс полавтови натой а покш кепедькскеяк. Ламо пророкт ды инязорт бажасть неемс сень, мезе нейтядо тынь ды эзть нее. Марямс, мезе мариде тынь ды эзть маря. Мезе теемс? Мезть сёрмадовксось корты? Кода чарькодемс сонзэ? Вечкик эсеть Пазот, седейга, оймева, весе вийсэть, весе превсэть. Вечкик малавиксэть кода эсь прят. Те виде, истя эрямояк. Ки малавиксэм? А уш мон. Кесаресь кие? Вейке ломань мольсь Иерусалимстэ Иерихонов, ды понгсь злыдарень кедьс. Сетне лазнызь, саизь оршамопелензэ ды тусть. Секе киява мольсь поп. Ютась вакска. Секе киява мольсь Левит ознома кудонь ломань. Варштась лазнозенть лангс ды капшась тусь седе тов. Ютась тия та-кодамо ломань самаритянин, пачкодсь празенть ваксс, скирдавсь седеезэ ды пешкедсь сон ризкстэ. Ваднинзе самаритянинэсь пайстомонть керсевксэнзэ, озавтызе осёлонзо лангс ды ускизе инжень кудос, косо иньберть якась мельганзо. Туемстэ кудазоронтень макссь кавто динар ды кармавтсь ваномо ломаненть мельга. Зярдо мекев сан, мерсь сон, зяро ярмак ютатот мон пандса. Конась неть колмотнестэ тейсь кода малавикс ломань сенень, кона понгони злыдарнень? Кона лездась тензэ се. Тыньгак теде истя. А? Нолдынк вишка эйкакштне монень, илинк карда монь эйстэ. Сынст туртов Пазонь масторось. Эдикс кемеде. Ки эйкакш ладсо а карми кемеме Пазонь масторс, зярдояк а совави тозонь. Ки молемс вечки эйкакш, се вечки монь. Ки вечки монь, се вечки сень, кона кучимим монь. Ютксонк сех вишкинесь ули весемеде покш. Те мезе истя тесэ моли? Назаретэнь Иисус ансяк ютась. Иисус! Иисус! Явт монень мель, лездак идемак! Мезе энялдат тон? Энялдан неемс. Вант. Тонь кемемась лездась. Мон неян. Мон неян. Мон неян. Иисус тусь Иерусалимев. Ки лангсо сонзэ свал учнекшнесть ламонь-ламонь ломанть. Сынь пек энялдсть невтемс идемань кинть ды седе ламо пачтямс Пазонь мастордо. Те ломанесь виде пророк. Тонавтыця, лездак тень! Идимизь, Паз, лездак! Пащангот! Невтинек виде ки! Вастыця ломантне ловсть Иисусонь прявс путыцякс азоркс. Иерихонсо эрякшнось Закхей, каявксонь пурныця. Закхей пек бажась неемс Иисусонь, сон натой кузсь чувто пряс. Те каявксонть пурны! Валгсь седе курок Закхей. Течи сон кудозо. Монень! Кие сови сонзэ кудос? Косто Захейнень содамс Иисус? This is very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Маридо. Ули паром пелензэ явшса кажотненень. Кинь покордыя, пандса нилексть. Ярмаконь пурныцясь сонсь пандсь. Течи идемась сась те кудонтень. Сонгак ломанесь Авраамонь раськестэ. Ломанесь цёрась сась те ёмазень муеме. Маринк. Минь мольтяно Иерусалимев. Тосо тееви се, мезе ёвтазель Пазонь цёрадонть. Максозь ули сон лия пазознэнень. Нарьгазь пейдезь, керясызь локшосо, сельгенесызь. Ды мейле маштсызь. Колмо чинь ютазь, сон вельми. Иисус содась, сонзэ маштсызь Иерусалимсэ ломанень пежетькстнэнь кис. Ялатеке тусь ки лангов. Молемстэ ломантне вастасть сонзэ кецязь ды лемдясть инязорокс. Тонавтыця мерть апостолтнэнень каштмолемс. Мерян, бути каштмолезевить, мейле кевтне а кармить сеереме. Шумбрачи теть! Сась чись, зярдо Иисус пачкодсь Иерусалимев, варштась ды аварьгадсь. Раськень ош. Содавлить, мезе учи тонть эйсэ ды кекшезь тонь сельмтнеде. Вастыть пек стакачить, куротадызь душмантнэ эрьва ёндо сайтядызь сынь тонть пингсэс. Сравтсызь сюпавчить, яжасызь кудот, маштсызь эйкакшот. Апак яжа кев а кадыть ды весе секс, мекс эзь рядяво теть кона шкане сы эйзэть Пазонь цёрась. Сестэ Пазонь кудось Иерусалимсэ ледстиль микшнема тарка, аволь ознома кудо. Вете, кото, сисем, кавксо, вейксэ, кемень. 22, 23, 24, 25. Сёрмадозель, Монь кудом те озксонь кудо, тынь теинк злыдарень пурнавтома юрокс. Лоткавтынк сонзэ, лоткавтынк, сон чии монь ракшатнес, кирдинк! Анстыть! Анстыть! Ломантне яволявтызь Иисусонь инязорокс, те эзь туе кой-кона озатятнень мельс, секс сынь стясть каршо. Мон маринь, ламот сонзэ лемдизь уш инязорокс. Инязор? Ха-ха! Истят минь некшнинек. Салыцянь, колыцянь, усксинь авань инязор. Састь тусть ды стувтовсть. Иля манявт, мельга молицянзо ламолгадыть. Ломантне кемить тензэ. Кемить сон инязор. Вана мезе мерян тенк. Бути нейке а лоткить лаштось, тынк леменк кевкстьсызь. Видеть корты. Лоткавтомо Галлианинась. Иисус секе-тев таргась лангс озатятнень ды невтсь сынст кенгелемаст. Яла седе ламо ломанть кемсть тензэ ды мольсть сонзэ мельга. Те пек эзь вечкеве сонзэ ятнэнень, сыремтевсть кежест. Весть Иисус несь, кода мирдевтеме авинесь путсь Пазнэнь кавто Те пек трёшникть. аламо. Мекс аламо? Мерян тенк, вана те авась ваксь весемеде ламо. Весе лиятне Пазонтень максыть ансяк покш уличидест. Сон арасьчисэ эрязь. Максызе меельце сускомонть. Ёвтак, мекс тон истямо ладсо кортат? Ки кармавтынзеть? Васня кевкстия максан. Иоанн лемдясь кода, Пазонть пельде эль ломатне? Мезе ёвтавсь? Мертяно Пазонь лемстэ. Сестэ сон мери: Мекс эзиде кеме? Мертяно ломань лемстэ чавсамизь кевсэ. Сынь кемить, Иоанн ульнесь пророк. Аздатано, кинь лемстэ. Сестэ монгак а ёвтан, кинь лемстэ весементь теян. Вейке ломань озавтсь виноградонь курот. Уманть максызе арендас. Сонсь тусь тако лияв. Зярдо сась шказо, сон кучсь уре. Кармасть саеме эсь пельксэнть. Пурныцятне чавизь уренть. Ярмакт эзть максо, азорось кучсь омбоце уре. Кучозесь пачкодсь пирес. Сеньгак кудазортнэ ботызь, нарьгизь ды кучизь мекев кив таго чавосто. Кучизе колмоце урензэ. Од азортнэ сёвнызь сонзэ ды панизь. Сестэ паксянь азорось мерсь: Мон кучса вечкевикс цёра. Визделгадыть эйстэнзэ. Виноградонь кастыть неизь сонзэ ды мерсть истя: Те азоронь цёра. Маштсынек ды весе сюпавчись минек. Ёвтник пев. Азоронть цёранзо маштызь. Мезть тейнемс? Кода улемс азоронтень истят ломантнень марто? Сон сы маштнесынзе сынст виноградникень максы лиянень. Мейсэ тесэ смустесь? Кевесь, кона эзь эрявкшно кудонь стявтомс, алкукс аравтозель уголонежекс. Эрьвась, ки пры сонзэ трокс, тапави пельксэнь пелькс. Бути ки лангс пры те кевесь, се яжави челькекс. Иисус, весе, мезе сон тонавтат, виде. А кочксят тон берянть, парт, а ванат кие те. Весенень кандат Пазонь паро меленть. Ёвтак, пандомс а пандомс сестэ миненек каявкст Римень императоронтень, а? Пант Иисусонь кундейсэть! Невтик динариенть. Кинь тесэ тештась чачось? Кесарень! Кесарень кесарнень! Пазонтень максынек! Сень! Мезесь пазонь! Мезть тень каршо мерят? Малавгавтсь ламбамонь панезь кшинь озномачись, конанень мерсть Инечи. Кучизе Иисус Петрань ды Иоаннонь инечинь ярсамсонть тееме. Пек бажинь мон вастомс те инечинть тынк марто майсемадом икеле. Кунсолымизь. Те ярсамканть а токаса семс, зярс инечись а ули Пазонь масторсо. Пазчангот тонеть, Верепаз, виноградонь кисэ. Саинк ды явинк эсь юткованк. Вана мерян тыненк, ялгам. Монень а сави ней симемс виноградонь веденть семс, зярс а сы Пазонь масторось. Пазчанго тонеть, Верепаз, кона казизе кшинть. Монь рунгом максови тынк кис. Мон ледстнемга тейнеде вана истя. Синдиде яводо кши. Те вана кечесь од кой шачи монь верьстэ, конань валсызь тынк кис. Ды вана монь кедем вакссо сень кедезэ, кона мисамам. Куш ломанень цёрась моли Пазонь анокставт киява, ялатеке миицянтень ули апаро. А кеман. А кеман. Те а эрси. Ёвтык миицянть. Весемеде сыресь ютксонк улезэ веженцекс. Покш прявтось теевезэ важокс. Кие седе покшось? Кона ашти морга экшсэ? Или кона кадни ярсамс? Содазь, морга экшсэ аштицясь. Мон тынк ютксо ансяк важо. Тынь ульниде монь марто весе мелявксом кандомсто. Ды алтаса тенк Пазонь масторонть. Кода тетям алтызе сонзэ монень. Карматадо аштеме инязор эземсэ. Ды покш таркасо карматадо судямо Израилень кемгавтово буйтнень. Кие эно миицясь? Петра, Петра, ужо! Несак идемевсесь тынк вийтнень варштни. Яви тынк паров ды апаров, кода сокицясь товзюро сювадо. Мон ознынь тонь кис илязо коське кемемат. Зярдо сон одс виеми, сестэ тон кемексак сонзэ. Паз, мон куш тюрьмав, куш куломаяк мельгат, молевлинь нейке. Пансинек, Петра. Атякшонь морамс, тон колмоксть потат эйстэм, а содыцякс тейсак прят. Зярдо кучнидизь монь ярсамкстомо ды кепе, мезень кис сатно? Арась, весе сатнось. Течинь чистэ кинь ули кескавозо, кадык сайсы. Кинь арась, кадык мисынзе оршамканзо ды рами. Кортан тенк, кода тештазель сёрмадовксо, злыдарь ломанекс сон ловозель. Мезе мондень тештазель, се ней топавтови. Пант, кавто пеельть паз! Саты теде. Те шкастонть пурнавсть ве таркас озатятне ды мерсть, кода сынест менемс Иисусто. Апарось совась Иисусонь кемгавтово апостолтнэстэ вейкень потс, конань лемезэль Иуда Искариот. Сон мерсь озатятненень истожамс Иисусонь. Иерусалимстэ Иисус тусь озномо Елеононь пандонть пряв. Ознодо сатост виенк апаронь каршо. 30 сиянь трёшникть сайсь Иуда Искариот Христосонь миеманзо кис. Содась Иисус, малавгадсь сонзэ куломань шкась, ды ушодсь озномо. Тетяй, ютавтык те кеченть вакска. Мон каршо а молян. Кадык топавтови тонь мелесь. Ды сонзэ ойменть кемекстамо менельстэ ливтясь ангел. Иисус ознось ды ливезесь верень байгекс чудезь модас. Мекс удотадо? Стядо. Ды ознодо иляст лавшомо ойметне. Иуда. Паряк те паламо сельмият монь эйсэ. Азор, таргаса торонть! Кундык нейке жо! Саты теяк! Тамашань тевть! Торо марто седе теке злыдарень эйсэнь кундатадо. Ознома кудосо улинь ютксон кедень эзинь кепсе. Ней вана тынк шкась сась. Чопода виень изнямо шкась. Кундык сонзэ. Ванстодо. Ушмонтнэ саизь сонзэ кардазов, кармасть лангсонзо нарьгамо. Те прявтонь оршамка. Те прявтонь оршамка. Тон идесамизь минек. Ёвтак тенек, мезе ули? Ёвтак, тон идесамизь инязор парочи, тон ванстсамизь. Те цёрась ульнесь Иисус марто. Мон а содаса сонзэ. Мон неинь сынст вейсэ. Минь тонеть важот! Вадря ваномс таки лангс мелень путозь. Тонгак нетнень ютксо. Те а мон. Монень ледстневи те ломанесь ульнесь Иисус марто. Сонгак Галилеянь. Тук тестэ. Мон а содан, мезе тынь мериде. Велявтсь Иисус, варштась Петрань лангс, ды Петрань мельть ледсь, мезть мерекшнесь тензэ Иисус. Течи атякшонь серьгедемс тон колмоксть потат монь эйстэ. Верепаз, мон чуман. Саик пежетем. Вай, кода мон ильвединь. Чуман. Тон эзить чумондо тетянокак, зярдо эзть маря сынь тонь валот. Натой кежень сазь, тон эзить истожа сынст. Тон вечкелить сынст. Секскак ванстыть эйсэст, саик моньгак. Тонь уренть чумом, пежетем. Кие артынзеть, а? Содык. Ки вачкодтянзат? Лоткадо. Мерезь тенк, ветинк атянь курос. Мольть! Озатятне промсть прявт курос Иисусонь кевкстнеме. Ёвтак, те тон, идицясь? Ёвтындерян. Тынь теке а кемсамизь. Тынь кевкстядызь, валом ялатеке а пандсынк. Содадо, ней Ломанень Цёрась карми аштеме озадо Пазонь вить ёно. Лисни тон Пазонь Цёра? Тонсь мерить мон. Мекс сон истя корты, косто те коесь? Истя мери. Чумо. Чумо. Весе маринек, мезть сон мерсь. Сон ветямо Пилатнэнь. Виде, сон судямо. Судямс сонзэ. Мольть. Ветизь Иисусонь Понтий Пилатнэнь, кона ульнесь Римень сехте кежей прявтнэстэ. Сон ламо сядот ломанть куловтсь крёст лангсо. Ярь, мезе эряви тенк чинзэ лисемева? Минь ветинек эрямонь колыцянть. Сон талакавтни ды пек манчи ломанть. Кода эряви кардамс? Пекстамк сонзэ! Мон а неян тесэ, мезень кис сон пекстамо. Минь чумондтано, сон кармавтсь а пандомс каявкстнэнь ды мерсь, келя, сон идиця, инязор. Инязорокс? Тон иудейской инязор? Тон мерить. Сон ушодсь Галилеясо, ды вана сась тей. Галилеясо? Сон нать галилеянин. Кадык Ирод корты мартонзо. Сон Иерусалимсэ? Ветинк сонзэ. Кода тон эсь прят лемдят? Ды кить неть истятнэ апостолтнэ? Корты тон маштат тейнеме тамашат? Тейтя вейкешка. Азор. Сон колы ломатнень превест. Эсь прянть лемди Инязор. Сонзэ? Инязоркс? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Инязор. Локшот тей. Ветинк Пилатнэнь. Те сонзэ модась. Берянесь те, маштомс а мень кис. Локшосо керявтса ды нолдаса. Инечинть тешкстамонзо кис эряви вейке пекстазь ломань нолдамс. Нолдык тенек Вараввань. Эрь. А тень чумондык. Нолдыка Вараввань. Маштовтык тень! Маштовтык сонзэ! Тон, тон, крик. Шканть емавтят Пилат. Сон Иисус! Кадык сон идиця! Берянесь кие? Кепединк. Пурнавозтне кежсэ лаказь вешсть Иисусонь маштоманзо. Ды Пилат мерсь нолдамс Вараввань, кона пекстазель лаштонь тейнеманть ды маштоманть кис. Те Вараввань кис энялдсть озатятне. Иисус чумондозель. Пилат, кода вестькак, мерсь чавомс сонзэ. Ютадо удалов, удалов, ютадо удалов, айгеде эйстэнзэ. Ютадо удалов, удалов айгеде, вакссодо ютамс, удалов, ютадо удалов, тестэ. Айгеде эйстэнзэ, стямс. Стяк! Эй, кода леметь? Киринеянь Симон. Сак малав. Керяк пикстнэнь. Тон, стяк, адя, сыргак! Сестэ, вай! Те ёнов, те ёнов удалов! Моледе, моледе! Мольть, адя, мольть! Стяк, стяк! Потадо, мерезтень, потадо! Потак, потак! Тондеть лайшитян. Симть, симть. Симть, Паз. Иерусалимень ават. Илядо лайше монь кисэ. Авардеде эсенк ды эйкакшонк кис. Бути пиже чувтонть эйсэ истя пек нарьгить, мезекс сестэ тесэсь коськи? Паз ванонзат. Ознотан кисэть. Мольть! Мольть седе курок, мольть! Ютак, ютак! Адя седе бойка, ютак! Мольть, мольть! Бойка, бойка! Эзть кадновтадо! Мольть! Мольть, мольть! Кепедеде! Аут! Эй, стяк колиянть! Неемс пиксэнть! Тейть эсь иля чумо. А содыть, мезе теить. Тон идесь лиянь. Кадык идесы эсь прянть. Идик эсеть прят, валгт крёстонть лангсто, бути идитят. Невтик тамашань тейнемат. Иисус эсксэ чавозель палмань пряс кавто злыдарь юткс. Те куломась ёвтазель ламо сядт иеде икеле ды топавтовсь. Те оршамосонть ули салавань вий. Эй, кадык! Иляка сезне! Арась, Маня, Мон содан мезе теемс. Явшсынек кинень саты. Тонеть вадря. Кото. Иля. Колмо. Ванта, кодамо тон уцяскават. Тень ков арсят теемс, а? Пря вельксс сёрмадсть, сон ульнесь Иудеянь инязорокс. Идик прят, бути тон инязорат. Анта, тон идицясь. Ярь, сестэ идимизь. А вечкат Паз? Сонзэяк нарьгизь кода тонь. Мень кис? Берянесь теи. Ледстямак, Иисус, зярдо сат эсь масторов. Кемть. Течи улят мартом райсэ. Те ульнесь чинь куншкане, ды апак учо чопотсь. Сась ве, сон аштесь колмо част. Иерусалимсэ Остонь шаршавось сезевсь чачков. Тетяй. Тонь кедтнес максан мон. Эсь ойметь. Зярдо те тевесь лиссь, сядонь прявтось талнозь шнызе Верепазонть ды меревсь. Вай, Пазчангот! Сон алкукскак ульнесь виде ойме. Вейке озатя, лемень коряс Иосиф, ванькс ойме ды седеймариця ломань, кона эзь нарьга Иисусонь, вешизе Христосонь рунгонзо Пилатонь кедьстэ, штобу калмамс субутанть самс. Стувтыть чумонок, мольтяно Пазонть рунгонзо кис. Эно инескеть, ютадо, субботась сакшны. Субутадо мейле валскень стязь, аватне ёрасть ваднема ой ды кандызь пандокалмов. Ванныть тевесь совавтомонть икельде тулкадезь. Совасть ды неизь, Иисусонь рунгозо арась. Мезть эрицянь кулозтнень ютксто вешнетядо? Сон вельмиясь. Ледстник, кода сон кортнесь, зярдо Галилеясоль. Ломанень цёратнень ва сави понгомс пежетнень тейницятнень кедьс. Сонзэ маштсызь колмо чинь ютазь вельми. Марядо, кевесь ёртозель. Минь неинек. Иисусонь рунгось тосо арась. Мезе? Мейле ульнесь истя. Кавто ангелт, чикс цитнезь, мерсть тенек. Эрицясь кулозь ютксо арась. Сон вельмесь. Алкукс. Кемемизь. Те истя. Калмось чаволь, Пазонть рунгозо тосо арасель. Алкукс. Петра, кемемизь, алкукс. Иисус Пазось лиссь кавто тонавтницянстэнь, сынь талакадозь пачтясть лиянень. Пазось алкуксак вельмиясь. Сон лиснесь Симононь. Сон эзь содаво тенек. Вейсэ молемс. Кши симдемстэнзэ минь содынек. Эмауссо таго мекс тов сыргась? Шумбрат парт тенк! Илядо тално! Мекс истят арсемат сакшныть прязонк? Вана, монь кедем пильгем. Токамизь те аволь онстонк. Чарькодиде, те мон. Мон сывельстэ ловажасто оймень сынь арасть. Ней топавтозь се, мезде мон тенк кортнекшнынь. Зярдо ульнинь мартонк топавтозь монь сёрмадозесь Моисеень лия кезэрень эрийтнень тештавксост. Истя сёрмадозель. Идицянть нарьгасызь. Колмоце чистэ сон вельми кулосьстэ. Сонзэ лемсэ Иерусалимстэ саезь раськетне тердевить чумост марямо ды пежетнеде потамо. Весементь тынь нетядо. Кунсолынк, мезе кармавтсь тыненк монь вельде тетям, тынь пешкедтядо вийде, сон чудезеви лангозонк верде менельстэ. Паз, ванодызь. Монень максозь менеленть, моданть лангсо виесь. Мерян тенк, азёдо ды тонавтынк весе раськетнень, кадык топавтыть сень, мезе мон кармавтынь. Лемдиде сынст Пазонь, Пазонь Цёрань ды Пазонь Оймень лемсэ. Истя пингеде пингес мон свал улян тынк марто весе читнень. Кадык ули истя. Калмось, козонь путозель Иисусонь рунгось, чаволь. Маштомадо мейле колмо чинь ютазь, сон вельмесь ды эри, эри. Течи сон бажи совамс тонь эрямос. Иисус сонсь мерсь. Мон вельмема ды эрямо. Монень кемицясь бути кулыяк, вельми таго одов. Малав кавто тыщат иеть ютасть се шкастонть, зярдо Иисус вельмесь одов. Сонзэ эзизь стувто нейдяк. Инязортнэ сакшность ды тукшность. Масторкирдий, содавикс философ, сёрмадыця, конатнень лемест пек гайгсть эсь шкасто, тусь стувтомань чоподас. Сон, Иисус, эри. Эри течияк, канды лезкс, модамасторонть лангсо сонзэ кондямо ломань арасель. Сон чачськак аволь лиятнень ладсо. Эряськак овсе лиякс, грехтеме. Сон весе виензэ путсь пек паро тевс, ломань лезэс. Сондензэ башка, истят тевть киньгак эзь тейневе. Сон пшкалесь паро мель марто. Тердсь ломатнень вечкеме вейке-вейкень, тонавтсь кежень а кирдеме ды алтась од эрямо, эрьванень, ки ловсы идицякс ды пазокс. Козонь пачкодсь те тердемась, тосо чачсть од кемемат. Куломосонзояк явовсь лиядо. Кавто тыщат иеде икеле менель томбальксэнть. Пазось кучизе эсь вейкине Цёранть Иисусонтень ломантненень, пежетьстэ таргамо. Сон кулось тонь кисэ. Колмо чинь ютазь, лиссь се тевесь, кона тамашакс маряви пингенек перть. Иисус вельмесь кулозь ютксто. Сонзэ чачомазо, эрямозо, куломазо, одов вельмемазо невтить: Иисус се, мезекс ловськак сон эсь прянзо, Пазонь Цёра ломантнень идицякс. Иисус Христос эри течияк. Сон минек ютксо. Вана Сонзэ валонзо. Кунсолынк. Садо монень, стакасто важодицятне, ёртозтне, кадозтне, ды мон тынк оймавтадызь. Мон ки, видечи, эрямо. Тетянень пачкодить ансяк монь вельде. Библиясо мерезь, весе ваясть пежетьс, Пазонь мель тенст арась. Куломась, те пежетнень кис пандома. Эрямонок, Пазонь кедьстэ казне, конатась вельми Иисуснэнь кемеманть вельде. Куломасонзо сон пандызе пежететь, бажи совавтомонь седейс. Варштак, мон кенкш чиресэ вачкодян. Ки мари вайгелем ды панжи тень, сенень мон сован. Христосонь вечкеманть, Сонзэ казненть, пингеде пингень эрямонть ды кежень акирдемканть чарькодемга эряви тонеть саемс сон оймес, кода пежеть кис пандовкс. Улиндеряй истямо мелеть, ознок кемемань озксо ды Христос сови тонь эрямос. Вана озксось. Пазонок Иисус, Тон эряват монень, сюконян теть пежетем простямга.